Okay, in this video kita akan pergi dengan lebih detail pada chapter 15, which is electric forces and electric field. So the notation for the electric force is Fe. Okay, so it's Fe, and the electric field is capital E. And then kalau kita pergi kepada chapter 19, which is for the next video, magnetic forces and magnetic field. So magnetic forces, dia punya notation adalah F, B, and magnetic field is capital B. But then on chapter 20 pula, it's also being named as magnetic, but it will be a magnetic flux, which is capital I with a circle in the middle. Okay, so these are the 3 chapters yang mungkin akan terkeliru with all those notations and quite a very similar names, tapi kita kena betul-betul nampaklah sini electric, sini magnetic, ni forces, ni field, forces, ni field, ni flux. Okay, so dia ada difference dia dekat situ. Okay, so 15.1 properties of charges, which is the unit is small q. I mean the properties of the charges with the symbol of the charge is small q, and then dia punya unit adalah coulomb, which is C. Okay, first and foremost, the properties of the charges that we should already know adalah kalau positif dengan positif, negatif dengan negatif, which is the like charges, charge yang sama, dia akan repel to each other. It seems goes to your jantina, right? Okay, so then if the charges is different, which is a positive with negative, it will attract to each other. If it is negative with positive, it will also attracting to each other. Same goes to like your jantina again, which is perempuan dengan lelaki, they akan attracted to each other. So the second one is charge is conserved, which means it can't be created but only exchange. Okay, so and plus sesuatu objek tu akan kita panggil sebagai bercas. Okay, objek A dengan objek B. Contohlah, objek A ni neutral, which is positif dengan negatif dia sama jumlah. But then objek B ni kita panggil dia sebagai objek yang dah bercas. Sebab apa? Negatif charge negatif dari objek lain, contoh objek C, dah being transferred to objek B, contoh. So dia ada negatif lebih banyak, and then positif. So we call it as negatively charged. Kita panggil objek B ni sebagai objek yang bercas disebabkan negative charge daripada objek lain telah pindah kepada dia. Okay, so kita panggil dia objek yang bercas. Okay, so for further explanation kita ambil daripada internet, which is sebelum glass rod dengan silk ni telah digosok antara satu sama lain, mereka adalah neutral. They are being neutral. Okay, positif, let's say ada 3 je kita buat. Okay, and then kalau dekat silk pun macam tu, ada 3 negatif kononnya, and then positif pun ada 3. But then bila kita gosok, the tendency for the glass rod to be positively charged is higher than the silk. So silk akan jadi negatively charged. Dia ada kriteria dia, antara objek A dengan objek B, siapa yang akan jadi negatively charged lebih lagi, siapa yang akan jadi lebih kepada positively charged. So dia ada kriteria dia. So glass rod dengan silk, glass rod yang akan jadi positively charged. Okay, kalau glass rod dengan silk, dia akan jadi negatively charged.
Okay, so dia ada kriteria and notes dia, siapa yang akan jadi negatif, siapa yang akan jadi positively charged. So in this case, glass rod akan memindahkan negatif ion dia sebab dia lebih tendensi untuk jadi positively charged. So negative is being transferred to this silk and it will become, negatif dia akan bertambah pada silk. Okay, misalnya. So, yang ni kita padam. So, let's say dia tinggal 1 je kan. So, that's why we call it as negatively charged. Sebab negatif dia lebih banyak pada silk. Okay. Berbanding dengan positif pada silk ni. And then glass rod ni kita panggil positively charged sebab positif lebih banyak daripada negatif pada glass rod tersebut. So, kita akan panggil yang benda ni, silk ni adalah sudah bercas disebabkan negative charge dia negative charge daripada glass rod ni telah ditransfer pada silk. So this is the explanations. But then I would like to add some more, which is kenapa only negative charge is being transferred. Positif ni tak boleh ke bergerak untuk pergi ke silk ni? Tak boleh. Disebabkan apa? Wait. Okay. Sebab pada atom ni, dia kan ada nukleon dan dia ada orbit dia, dia ada elektron warna merah tu. So, proton do not move from one materials to another materials. Okay, material dia tak akan berpindah, proton ni, because they are held firmly in the nucleus. Sebab proton kan ada dekat nucleus ni kan, so dia tak boleh nak bergerak. Only electron yang moving from one place to another place. Dia bergerak, dia yang berpindah pada atom ni kepada atom yang lain. Okay. Okay, so dia yang, okay, contohnya ni objek A, ni objek A, ni objek B, ni objek A punya atom, ni objek B punya atom dia. Dia ada banyak lah atom dia, kita ambil satu. So only elektron yang akan bergerak dari sini ke sini, bertambah. Kan ada dalam chemistry tu kan, apa tu, share electrons lah, donate electrons lah, dia bertambah, masuk. Tak cukup lah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lepas tu dia nak lagi 1 elektron lah. So elektron tu pergi sini. So jadi 8 baru cukup lah. Apa semua lah macam tu kan. So that's why elektron je yang akan moving from one object to another object. But proton dia tak boleh nak move. Dia stay in the nucleus. Okay. Dia stay in the nucleus. Dia tak boleh nak move macam ni. Tak boleh. Tak boleh. So, the next properties number 3, which is quantized. Quantized. What does it mean by quantized? Quantized tu maksudnya it comes in a packets lah. Same goes to like numbers of people that comes into the class is 30 students. There's no such thing macam 30.5 student is coming to the class. Only 1.5 is coming to the class. Mana ada fraction, mana ada decimal. So it comes in the packets. Okay. No 1.1, 1.2 ke tak ada. So dia ada 1, 2 ke 7 ke 8 ke 10 ke macam tu saja. So it same goes to the charges. Okay. So ingat formula ni, which is Q is equals to NE. Q is the charge, N is number or bilangan, E is electron. So charge charge ni dia ada 3 types: positive, negative and also neutral. So positive is proton,
proton charge proton. Negative is electron and neutral is neutron. And then proton, dia kan charge kan, charge adalah notation dia Q, and then proton P, electron E, neutron N, the small n here. Okay, so proton ni dia ada charge dia tersendiri, iaitu positif 1.6 kali 10 negatif 19, if I'm not mistaken. Yeah, negative 19. And then electron negative 1.6 kali 10 negative 19. So negative is just to indicate that it is an electron charge. Okay, charge electron adalah negative. Negative adalah charge electron. Just nak represent the negative charge. Okay, neutron tak adalah charge dia. Okay, so diorang pun ada beratnya tersendiri. Proton ada berat dia, electron ada berat dia, neutron pun ada berat dia. Everything have its own mass. So berat untuk proton adalah 1.67 kali 10 negatif 27 kilogram. Okay, yang ni semua unit coulomb sebab charge. Okay, charge bagi proton positif 1.6 kali 10 negatif 19 coulomb. Elektron negatif 1.6 kali 10 negatif 19 coulomb. Okay, tu charge dia. Semua ni adalah charge. Okay, so electron adalah 9.11 times 10 to the power of negative 31. Ataupun dekat kalkulator kita boleh dapat constant 0.3, yang ni constant 0.1. And then kalau neutron pula, mass dia adalah 1.67 kali 10 negatif 27 ataupun kg ataupun constant 0.2. Okay, so berat ni dengan berat ni sama, sebab kan ada dalam chemistry tu kan, yang dalam berat atom tu, berat tu bergantung kepada berat proton lah, semua tu lah. So diorang kan tempat yang sama, positif. So berat positif tu adalah berat neutron tu sekali lah. Okay, so sekarang ni macam mana kalau satu charge ada berapa elektron? Elektron ni E is equals to yang ni lah. Okay, 1.6 kali 10 negatif 19. So dekat sini tak payah letak negative sign tu, sebab tak perlu pun negative sign tu, just to indicate je benda tu. Kalau dia nak direction ke apa nanti on the next subtopic, kita akan guna negative sign tu. Tapi yang ni just kita nak tahu the number, right? So we just want to know the magnitude. Kita dah tahu benda tu adalah elektron, so tak perlu guna negatif tu. So elektron kat sini just gantikanlah 1.6 kali 10 negatif 19. So bahagi dan kita dapatlah jumlah elektron pada satu charge elektrik dalam wire tu. Okay. Okay, so that's all for this subtopic 15.1 properties of charges. So the next video we are going to talk about the insulators and conductors. And then 15.3 kita akan pergi kepada a little bit calculations. Thank you.